Aradan bir qaç künler keçti. Ali Baba Bektemirden kise-kise altın alsa da, Arzını alıp qaçmaq niyetinden vazgeçmedi. Sabrı tükengen Bektemir, Abiy qartnıñ evine kene qudağiylerini yolladı. Mına, olar keleyatırlar. Sürgünlikte aman-aman er bir qırımtatar qorantasında gramplastinkağa yazılğan Arzı qız pyesası çaldırıla edi. İlyas Bahşiş diger bestekâr ve edebiyatçılarnen müellifdeşlikte yaratqan bu eser endi çoqtan milliy medeniyetimizniñ altın hazinesinden yer aldı. Bu sene qırımtatar professional muzıkasınıñ temel taşını qoyğan sanatçılardan birisi, büyük kompozitor, dirijor, medeniyet ve cemaat erbabı İlyas Bahşişniñ doğğanına 100 yıl toldı. İlyas ağanıñ yapqan aranjirovkaları ya da işletken muzıkaları, simfonik muzıkası olsun, halq muzıkası olsun, ondan, mına, men bugünden-bugün bilem, Men daa ondan dülber yazğan asıl körmedim. İlyas Bahşiş 1913 üçünci senesi mart 23 künü Aqmescitte Bahşiş oğlu Temirqayanıñ ailesinde dünyağa keldi. Men bilgenime köre, onı bütün, demek, sülâlesi Bahçisaraylı ediler. Olar ediler Bahçisaraylı. Çoq balalı qorantadan. Qartbabamnıñ ağaları, qardaşları, olar quyumcı olğanlar. Onı men bilem. Amma içinde muzıkant olğanlarını iç te eşitkenim yoq. Qartbabamnıñ adı Temirqaya edi. Qartanam adı Asibe edi. Balalıq çağından muzıkağa avesligi olğan İlyasnıñ bu yönelişte birinci ocası, öz vaqtında Sankt-Peterburg konservatoriyasında tasil alğan belli çalğıcı Fazıl Çergeyev olğan. Endi sekiz-doquz yaşından istidatlı oğlan yırlay, em de çeşit muzıka aletlerini çala. Ruşdiye mektebini bitirgen soñ, 1932 senesi İlyas Bahşışnı konkurs esasında Qırım devlet radiokomitetine diktor olaraq işke alalar. O diktor olıp çalışqanda Amet Mifayev de onen beraber çalışa edi. Soñundan Fatma Ametova qoşuldı. O vaqıtte magnitofon degen şey yoq edi. O içün bütün eşittirüvler canlı efirde kete ediler, spektakller bile canlı efirde kete ediler. Mına Özbekistanda çalışqanda meni pamuqqa ala ediler, Fatma apte hastalana edi kimerde bir, o vaqıtte mecbur ola ediler İlyas ağanı çağırmağa. İlyas ağa 50 yıl keçse de, o kene de kele edi, oquy edi, o qadar bir istidatlı ve tecribeli bir söz ustası edi. İlyas Bahşiş radiokomitette çalışqan bestekâr Yaya Şerfedinovnen tanış ola. Olar bütün ömürge dostlaşalar. Şerfedinovnıñ yaratıcılığı o vaqıt, şu otuzıncı yıllarda, elbette, qırımtatar muzıkasına muayyen bir temel qoydı. O muzıkanı bir taraftan halq muzıkasından yaqın olğanını isbat etti, ekinci taraftan yalıñız özüne mahsus olğan bir stil, onday bir yol taptı ki, onı yalıñız eger onıñ yırlarını, meselâ, bugün eşitken adam, onı ne menim yırlarımnen, ne başqa kompozitorlarnıñ yırlarınen qarıştırmaz, bir kereden aytar ki, bu Şerfedinovnıñ muzıkası. Bu ise bestekâr içün pek yaman büyük bir ne kerekli bir şey ki, er bir adam, er bir şair, er bir yazıcı, er bir kompozitor özüne mahsus bir yol tapmaq kerek özüniñ icadında. Yaş İlyas radiodaki çalğı ansamblinde çalışqan Appaz usta, Ziyadin usta, İsmail usta, Milliy hor iştirakçileri, Sabriye Erecepova, Zeynep Lümanova, Ediye Topçı, Memet Abselâmov kibi namlı artistlernen yan-yanaşa çalışuvınıñ o, bestekâr olaraq şekillenmesinde tesiri büyük oldı. Milliy sanatımıznıñ yükselüv devirinde öz professional faaliyetini başlağan istidat ilki yırlarını yaza. Aqmescit muzıka tehnikumında meşur bestekâr Rimskiy-Korsakovnıñ talebesi İvan Çernov kibi ocalarnıñ qolunda oquğan yigit, radiokomitetteki işini muzıkalı eşittirüvler muarriri vazifesinde devam ettire. O vaqıtte onı yollaylar Moskvağa stajirovkağa. O stajirovkağa barğanda, anda Gliyer degen belli namlı SSR halq artisti olarğa ders bere. Ondan da ders ala. Bilgisini arttırğan İlyas Bahşiş yavaş-yavaş iri kölemli eserler yaratmağa da nail ola. Dört-beş yaşında bala edim. Yaya ağa bizge kele edi, men onı hatırlayım. Maña köre, o vaqıt olar babamnan şöyle Arzı qızda çalışarlarmı belkim, yoqsam başqa bir şeymi, bilmeyim, onı aytıp olamayım, amma onıñ bir böyle lafı bar edi. Kele edi üyge, uzun boylu böyle, bek mazalı insan edi da o. İlyas, men bir qıyqın-qoqnı yazdım amma, baqayıq. Cenkten evel bestekârlar Yaya Şerfedinov, İlyas Bahşış, dramaturg Yusuf Bolat em de şair İbraim Bahşışnıñ emekdaşlığı sayesinde Arzı qız draması doğa. Soñra İlyas Bahşış Nasreddin oca, Bağçasaray çeşmesi spektakllerine, Abibulla Qavrinen birlikte Altın beşik pyesasına muzıka yazdı. Amansız cenk ve sürgünlik bestekârğa icatnen oğraşmağa keder etti. Tatar teatri muzıka qısmınıñ müdiri olğan İlyas Bahşış truppa erkânında Romaniyağa tüşti, soñra Tacikistanğa sürüldi. Qırım ASSRde nam qazanğan sanat erbabı, Qırım bestekârlar birliginiñ reisi, uran ocaqlarında çalışmağa mecbur ola. Niayet, 1946 senesinden İlyas Bahşış Ferğana şeerindeki özbek ve rus drama teatrlerinde çalışıp başlay. İlyas ağa festival pesni yaptı, nede, Ferganada. Festivalniñ soñunda 5000 adam hor yapıldı. 5000! On dane dirijör oğa baqıp, on dane dirijör 5000 adamnen soñu finalın öyle yapqan ediler. Sürgünlikte bile İlyas ağanı milliy medeniyetimizni saqlap qaluv meselesi raatsızlay edi. Özbekistanda oña qırımtatar yır ve oyun ansamblini teşkil etmek avale oluna. 1957 senesi iyün ayında Taşkentteki Estrada teatrinde kollektivniñ birinci kontserti numayış etildi. Soñundan Haytarma dep adlandırılğan bu ansamblge İlyas Bahşış on beş yıldan ziyade yolbaşçılıq yaptı. Bir vaqıt bir adamğa bağırıp bir şey aytqanını eşitmedim, birevniñ ögüne sinirlengenini körmedim. O, bir yaramay manada bir şey aytılsa bile bir adamğa Endi ariza yazacaqsıñ, keteceksin degen şeyni bile, qardaşım, menim yerime özüñ qoy da baq, dey edi. Men öyle bir yolbaşçı başqa körmedim. Birinci kere biz onnen körüşken edik Taşkentte, o vaqıt muzıka mektebiniñ rehberi edi, direktorı edi. Men oğa işnen bardım, çünki Maña babam aytqandı, İlyasqa baracaq olsañ, işnen bar, işnen barmasañ, işte, böyle laf eter, başqa çoq, çoq laf etmez senen. Men keldim, dedim, İlyas ağa, bek bezdik mına bu oyun, yır, oyun, yır, başqa bir şey tapayıq da, başqa bir şey yapayıq da. Soñ o dedi, men tüşünerim, bir-eki künden kelgen soñ, o dedi, mına, Teatralizovanlı bir stsenariy yazdım, Qudalar kelgen gecesi. Ana o, o işnen biz sıq başla, qatnaşmağa başladıq. O programmanen biz çoq yürdik Özbekistanda. O programmanen de tercime etmeyip, o programmanen ilk sefer Qırımğa kelgen edik, 87 senesi. Yaya Şerfedinov, Sabriye Erecepova, İlyas Bahşış, olar em resim çiza ediler, em şiirler yaza ediler, em muzıka yaza ediler ve ilâhre, ve ilâhre. Nasıl er taraflı inkişaf etken insanlar ediler. Ne derecede medeniyetli laf etmek, dülber laf etmek ve Sözlerni doğru, dane-dane aytıp, urğu berip degen dayın halqnıñ yüregine cız etip tiymekni o yahşı bile edi, ögrengen edi. Qırımda Dostluq, Yañı dünya gazetalarımız çıqıp başlağanda, olarnıñ episini İlyas ağa oquy edi ve er bir eserni O diqqatnen ögrene edi ve hatta redaktsiyağa yazıp yollay edi, Mına bu eserlerniñ tiline emiyet beriñiz, cümlelerniñ qurulışı mına bu yerde tatarca çıqmağan, ne içün buña baqılmay, dep yazıp yollağan alları olıp tura edi. İlyas Bahşış Haytarma ansamblinde çalışqan devirde vokal sanatımıznıñ. klassik eserlerine çevirilgen onlarnen yır yazdı. Aşıq Ümerden başlap bütün şairlerimizniñ, çoq şairlerimizniñ şiirlerine yır yazıldı. Episi de teren manalı, duyğulı, demek tesirli, öyle boş eser yoqtır İlyas ağada. Aşıq Ümerniñ nasıl teren, güzel Üç bölümden ibaret Barışalım, severim seni, o qadar güzel eser. Yasaq türkülerniñ çoqusını İlyas ağa yazdı. Bulutlar yasaq etken ediler, çünki Çobanzade yasaq edi. Milletke nasıl tesir ete edi o yır? Zalda ağlağan adamlar ola edi, o yır yırlanğanda. Soñ onı yasaq ettiler. Soñ alayıq Baydarova qaranfili, Eşref Şemizadeniñ sözlerine. Yasaq ettiler onı da. İmza çektirdiler yırlamañız dep. İlyas ağanı da çağırğan ediler o vaqıt KGB-ge. Bulutlar, bulutlar, kezici bulutlar, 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 ketici bulutlar, Çonğarğa Qıtayğa Yetici bulutlar, Çonğarğa Qazanğa Yetici bulutlar. İlyas ağanen çalışmaq qolay edi. O çoq laf etmey edi, pek manalı añlata edi, qısqadan. Seni maña ğayet güzel dediler, bu yırnı yırlap maña bergen edi. Öyle bir qaç yırlarnı yırlap köstere edi o, özü. Çünki güzel, tesirli bariton sesi bar edi, barhatnıy bariton deyler. Halq muzıkasını bir şey qoşmayıp icra etkenimizni talap ete edi. O, çeşit türlü yaraştırmalar yapalar, ya sözni sozalar, ya toqtatalar, daa soñ muzıkadan artta qalalar. O şeylerni o yazmay edi notağa, em o şeylerge qarşı edi o. Sade olmaq kerek ve yırnıñ manası añlaşılmaq kerek. Yırlarnıñ metinlerini İlyas ağa pek diqqatnen yanaşa edi. Halq yırlarınıñ sözlerini doğru yırlamaq ve hususan nelerge emiyet bermek kerekligi, ne içün bu yırda bu sözler şay dep aytıla, onıñ manasını añlatıp bir qaç kere İlyas ağa em matbuatta çıqışta bulunğan edi, em publika ögünde de aytqan edi. Bir sıra medeniyet erbaplarımıznıñ areketleri sayesinde. Sürgünlikten soñ Vatanımızda milliy teatrimizniñ ğayrıdan tiklenmesinde ve umumen qırımtatar professional sanatınıñ ilerlemesinde İlyas Bahşışnıñ da issesi ğayet büyüktir. Endi Qırımda qırımtatar teatri yañıdan doğacağı belli olğan soñ, onda çalışacaq aktörlar içün konkurs ötkermek kerek oldı. Jüride İlyas ağanen beraber men de bar edim. Ve bugün daa sağ-selâmet bizim teatrimizde çalışqan aktörlarnıñ bayağı bir qısmı işte o vaqıt anda seçip alınğan edi. Ebet, bizge nisbeten İlyas ağa er bir icat adamında ne derecede teatr içün qabiliyeti olğanlarnı ziyade bile edi. 25 avgustında 1989 senesi biz teatrnı başladıq. İlk prikaz edi, naznaçit hudojestvennim rukovoditelem İlyas Bahşişa. Aktörlarnen çalışa edi, añlata edi olarğa, orkestrni diñlep özüniñ zameçaniyalarını, nelerini bere edi. Artistlernen de eşitse, yañlış taraflarını doğurta edi. Altıncı aprelde biz birinci spektakl Arzı qız berdik. Pek çoq adam edi. O meydan, teatr meydanınıñ yanında, anda o qadar adam bar edi ki, kirip olmadı adamlar. Güldestelerini berip qollarğa, artistler kelgen, biz baramacamız, biz kiramacamız dep, öyle birinci spektaklni yapqan edik. 1990 senesi men telegramma aldım İlyas ağadan, Felân vaqıtta teatrniñ premyerası olacaq, açıluvı olacaq, sizni bu merasimge davet etemiz, dep. Şu künü teatr açıldı ve o Arzı qız spektaklinen başlandı. İlyas ağa çoq aytmadı, lâkin dedi, mına, nihayet, o qadar yıldan berli bir arz etken teatrimizniñ sanası bugün kene açıldı. Qısmet olsa, Biz halqımızğa kene de cenkten evel olğanı kibi öz medeniyetimizni, sanatımıznı numayış etmege tırışırmız. İlyas Bahşiş qırımtatar simfonik muzıkasınıñ esasçılarından biri sayıla. Cenkten evel Aqmescitteki Yaş temaşacılar teatrinde bestekârnıñ hor ve simfonik orkestri içün Qırım kantatası icra etilgen edi. Bu premyera halqımıznıñ medeniy ömründe büyük bir vaqiağa çevirildi. Keçken asırnıñ yetmişinci seneleri bestekâr yaratqan simfonik muzıka, şu cümleden onıñ bu yönelişteki şah eseri, Tatar rapsodiyası, bugün de yañğıray. Zamanımıznıñ eñ itibarlı sımalarından biri İlyas Bahşiş, aqiqiy ziyalı, acayip teşkilâtçı, çelik iradeli bir insan edi. O adam bir Alladan bir adam. Em muzıka tarafına, em iş tarafında, em laf etken tarafına, em orator. İlyas ağa bir kimse tatarnıñ tekaran tiyse, çıqa edi, o öyle ayta edi, o adam darmadaq yapa edi şu adam. Çıqışı beş daqqa edi. Ondan ziyade men daa bir kere körtmedim onı. Amma o beş daqqanıñ içinde esas fikirni ayta bile edi. Babam çoqusı bütün tüşüncelerini içte tuta edi, pek çoq özüniñ tüşüncelerini aytmay edi. Öyle insan edi, o çoq laf etmey edi, çoq aytmay edi. O bir baqsa, bir baqqanı onı yete edi insanğa, naz baqtı sağa. İlyas Bahşış qaldırğan muzıka mirasınıñ qıymeti ğayet büyüktir. Uzun icadiy ömüri devamında simfonik eserler, balet ve bir sıra spektakllerge muzıka, elliden ziyade yır yaratqan, yüzlernen halq türküsi ve avalarını toplağan bestekâr, Özbekistanda nam qazanğan artist, Vatanına qaytıp kelgen soñ ise Ukrainada nam qazanğan sanat erbabı unvanlarınen taqdirlendi. İlyas Bahşış qırımtatar medeniyet erbapları arasında eñ yüksek basamaqta turğanlardan birisi sayam, hususan muzıka medeniyetinde. Meselâ, Birinci professional bestekârlarımızdan Asan Refatov, Yaya Şerfedinovnen bir sırada turğan adam. İlyas ağa bizim birincide belli söz ustamız, ekincide meşur bestekârımız, üçüncide o pek namlı bir oca edi. Mulâyim tabiatlı adam, pek oqumış, balaban muzıkant. O adam bizim muzıkamıznı yüksek derecege köterdi. Aqıllı, sabırlı, yüksek derecede, öyle bir kereden barıp yanına şart ettirip bir şey aytılacaq kibi adam degil edi. Ğururlı adam edi. İlyas ağa ğururlı adam edi, özüniñ qıymetini bilgen adam edi. Bizim millet içün bir bahşış. Babam er vaqıt menim közüm aldında. Men babamı bir vaqıt unutmayım. O bir acayip insan edi. O em özüne bek, aytqanımdayın, bek yaqın kimseni ketirmey edi. İ o vaqıtta da onı er kes öyle seve edi. Bizde adet olğan, adamlar sağ olğanda o aqqında aytıla, onıñ eserleri icra oluna, onıñ yaratıcılığı bizim halqnıñ baylığına baylıq qoşqanı aytıla. Lâkin adam ölgen soñ ne içündir bek tez unutıla. Eki biñinci senesiniñ yazında, iyül 25 künü, İlyas Bahşış ebediy köz yumdı. Bestekârnen beraber bizler medeniyet tarihımızdaki bütün bir devirni ğayıp ettik. Lâkin vefatından soñ da klassik öz eserlerinde yaşap kelmekte. İlyas Bahşışnıñ tılsımlı muzıkası ep yañğıray.